Nyomba inkathaniti nende iyete kumania na mwonki utuku bwa ukererua ria kwina nchera ya Meru. Na kuringana na mubunge wa North Imenti Rahim Daud, natariritie nyomba ithanthatu ni iyite mwanka kuthira buru na kaumo ka mwonkio ni thina ya stima. Guti muntu oguraritue, indi antu baingi ibethirite nindi baita ya into biara kinya umwe ni mukaria wa nchera. Kaitene kau, mubunge Rahim noolotete thirikari ya kaunti ya Meru na kuuria nindi itaririe gitumi ngari ya kuuria mwanki itirombere kwithira ikinya kuuria mwanki o. Mwandiki twa ndeto Muthuri Muriuki na utwambiria cio. Ni mwanki juria juronekanire aja ndene njera ya Meru utuku bwa gukira narua, nyomba kathumba iria cira cia mbao ciumbite kuya na kuthira buru. Untu bubu burikithitue ni abisa wa njera kuma rutere ruru. The inferno was too big, na kila kitu yote ya staff ilichomeka. Good enough, there were no casualties. Now, whoever was inside one of the houses alikuwa evacuated. But still, mahali pia alikuweko, vitu yake yote ilichomeka. And so far, so good, no casualties. So ni kuomba tu any kind of humanitarian support wenye wamechomekewa, angalau wajimudu na waanze maisha upya, sababu vitu yao yote ilichomeka. Indi amwe na bubu, mubunge wa North Imenti Rahim Daud augite ni untu bwa nthoni mono kwona kagita gaka askari bekara nyomba cia mbao. Kuna nyumba za mbao na zingine ni zile za colony, wakati wa colony. We need new houses. Nimeongea na Commissioner General, tutaongea na PS Hinga, tukuwe na manyumba kama hii ilijengwa hapo ya prison warders, ndio kama hizo zijengwe hapo ndio tuondoe. So, ni hayo tu tunaongojea. Mimi nilikuwa nimetumwa hapa na mkubwa yangu nije ni assess the situation. He is aware, na pia wanajipanga kutoka Nairobi kuona ni usaidizi gani unaweza peanwa kwa hawa watu ya hii mkasa. Akiuga mubango juria juri nandi ni gutigira ati askari baba bagwakirwe nyomba ingi injega cia gukara. Tume identify na officer in charge wa women prison pamoja na officer in charge ya main prison, Bwana Mbetu. Alternative site inapimwa saa hii na mtu wangu. Tumeongea na Commissioner General, tuangalie tuweze kujenga manyumba. So tume identify space na hopefully within a month, tukiweza kutafuta pesa, tutashirikiana na Commissioner General, Bwana Arando, nimeongea naye leo asubuhi, vile tutaweza kujenga hiyo kwa haraka, ndio watoto, watu wetu, watoto wale waliathirika na hiyo vitu, pamoja na mama yao na wardens wengine waweze kupata mahali ya kukaa. Akiukombekana kinya nchera iji kebiri kuthamwa na kinya gwikwa guntu kungi. Kwamba tuweze kuhamisha the whole prison ipelekwe pande ya showground, pale ASK iko na kiwanja kubwa, ikatiwe hata kama ni 40, 50 acres, tuweke prison mpya huko, completely new. Kwa shauri, hata hiyo prison ilijengwa, ilikuwa ni ya wafungwa less than 200. Over time inaongezwa, lakini bado ni congested. Na hii ni main prison. Over, I think, 1,500 to 2,000 inmates wako hapa. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutiri jwa Kangangi.